Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'aw July ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 11 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui bvuhˬ chaweh kuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, K'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to na la ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ laˬ leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ leh, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Na la ve chaw 10 g'aˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ? K'awˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˉ leh k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ awˬ pon, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chi awˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ chawˇ maˇ te ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw ceuˬ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw leh Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ heuˆ daꞈ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui leh Aˍsuˇriˆ chaw hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hawehˬ daꞈ taˍ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ leh awˬ chawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai gaˇ ve k'o, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ chi a maˇ hpanˍ maˇ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chi vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law haꞈ leh kuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ haˉ ca maw piˇ-oˆ k'oˆ piˇ-a ve, yawˇ hui kaꞈ k'ai ve yoˬ. K'ai ve hk'aw lo na-e la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ chi awˬ g'uiˇ k'awꞈ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve, oˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, 10 g'aˇ na-e la ve maˇ heˆ laˇ? K'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai-o le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve law tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi ceh k'oˆ tuˬ maˇ loˍ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve, awˬ bon shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ leunˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 103 maˬ, 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpe lo ponˬ toˆ ve jaꞈ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ kaꞈ maˇ meuꞈ suh tcuh. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu leh g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh chi teˇ caꞈ naꞈ htaꞈ ponˬ chiˇ ve leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, oˇ ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve G'uiˬsha bon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, g'a veuꞈ g'a deh htaˇ, paw sha hpehꞈ sha la htaˇ, G'uiˬsha bon aꞈ leunˇ puiˉ-a lawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh nawˬ hui daꞈ daꞈ yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ leh nawˬ hui paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve awˬ bon chi piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leunˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui paw sha htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leunˇ, haˍ g'awˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leunˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chi leunˇ maˇ na. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ bon g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ taˇ leunˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ taˇ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, nawˬ pa ve bon htaꞈ taˇ leuˇ, nawˬ e htaꞈ kaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi Tawˇ naˉ liꞈ 23, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ shiˍ puiˉ jaˇ ve chaw lehˬ, a shu law le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ paw sha hpehꞈ sha la ve teˇ yanˇ, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ teh leh, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo hpu tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon shiˍ puiˉ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ, g'a veuꞈ g'a deh la htaˇ, cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ hu laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ te piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Suhˆ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh hpu leh g'aˇ jehˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ paw sha laˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ kanˉ pehˬ piˇ g'a leh hu g'a ve paw leˬ sha hteˇ lehˉ g'a lehˉ g'a cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ awˬ bon chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon leuˇ k'o, mehˆ cuˉ laˇ. Awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a hu taˍ ve lehˬ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hkeh vuiˬ htawˆ laˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˍ laˇ maˇ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve hk'e le, yawˇ hui ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e k'o hu laˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'o maˍ laˇ ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui ve co ha htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ taˍ uiˍ piˇ tuˬ, yawˆ yan piˇ tuˬ, awˬ bon te piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a piˇ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ kaꞈ te hk'awꞈ g'a piˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve bon htaꞈ te hk'awꞈ g'a piˇ, ngaˬ hui a co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve bon htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ chawˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ hpehꞈ. K'o awˬ chawˇ chi ngaˬ hui aꞈ kehˉ aˉ yaˇ uiˍ ve awˬ chawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ aˉ yaˇ i ve awˬ chawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ chawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ chawˇ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh awˬ chawˇ hk'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, yawˇ hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ laˇ ve yawˇ ve awˬ chawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ chawˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ dawˇ nyi htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ yawˇ mawˇ geh teˇ geh mui caˇ tcuh leh, awˬ pfuhˍ awˬ pa ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ awˬ shinˉ k'awꞈ pehˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ kaꞈ teˇ geh, haiˬ kaꞈ teˇ geh, k'uˉ daꞈ leh uiˍ la taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ, sha htaˇ kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ, nyi ma taˇ hpaˆ daꞈ piˇ le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leunˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ, veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ vuiˬ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ k'aˇ chi htaꞈ te tawˆ laˇ ve shaˉ laˇ te tawˆ laˇ paˍ, veuꞈ k'aˇ chi htaꞈ tawˆ laˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leunˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh hkeh htaꞈ ciˇ htaˇ, chi ve htaꞈ vuiˬ hawˇ laˇ paˍ, awˬ kaˍ te laˇ paˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ. Zuhꞈ tu la ve a taˍ leh le, ngaˬ hui iˉ kaˆ tsuhˇ tuˬ ve a taˍ leh, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ ve a taˍ leh, sha pehˍ taˍ leh, hk'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui te puiˉ a ve maˇ heˆ, shu te ve ngaˬ hui yuˬ yehˇ ve teˇ deˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ k'o G'uiˬsha te hpanˍ ve, ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw k'o G'uiˬsha te hpanˍ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ ma ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui maˇ te puiˉ kaꞈ te puiˉ ve chaw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ca chiˇ mvuh la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, shaꞈ shaꞈ ma ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ bon leh chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve, bon shiˍ puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw mvuhˇ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aw gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ sheh k'ai laˇ sheˍ. K'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve hk'e te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a te ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ hawˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a hu htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon fuiˍ teh puiˉ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ tanˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ pon laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha shiˍ k'oˍ laˇ sheˍ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ maˇ g'a te yawˇ tuˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ heˆ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ leuˉ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'aw lo hk'oˆ lo mawˇ hteˇ hpu taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˇ toꞈ chehˇ ve k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ awˬ pon g'a jehˇ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Shiˉ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, yawˇ yaˇ hpu htaꞈ peuˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ loˍ. Awˬ hk'aw lo hk'oˆ lo mawˇ hteˇ hpu taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˇ toꞈ chehˇ ve yaˇ, awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ kuiˬ tawˆ ve hkui awˬ suhˉ mvuhˇ cha chi caˇ htawˇ yaˇ piˇ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, yawˇ yaˇ hpu htaꞈ peuˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ loˍ. Awˬ hk'aw lo hk'oˆ lo mawˇ hteˇ hpu taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˇ toꞈ chehˇ ve k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ awˬ pon g'a jehˇ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Shiˉ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, yawˇ yaˇ hpu htaꞈ peuˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ loˍ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha